Nuevamente aquí tenemos otro equipito, el cual tiene el siguiente problema. Fíjense, por ejemplo, cuando lo prendo, fíjense, las teclas no funcionan. Ya apretamos las teclas y no funciona, ¿no? Puedo apretar varias veces, pero no está funcionando, ¿no? Entonces lo que tenemos que ver es qué falla tiene este equipo. Pero para encender, el equipo prende. O sea, si le saco la energía, fíjense, le vuelvo a poner, a presionar el botón de encendido, el equipo va a reaccionar y va a encender. Entonces lo que tenemos que hacer es desarmar este equipo y ver cuál puede ser el problema para que las teclas no estén funcionando. Una clara visualización, podemos ver que la pantalla tiene algunas manchas. Entonces posiblemente este equipo se haya caído igualmente al agua, ¿no? Entonces lo que tenemos que hacer en este momento es desarmar y ver qué tiene este equipo, ¿no? Entonces vamos a coger eso. Como podemos ver, ya lo tengo el equipo desarmado. Vamos a ver aquí el contacto de flex, que obviamente lo saco levantando hacia arribita, ¿no? Puedo ver aquí los botones. Voy a levantar lo que es, órale, un botón. Podemos ver que está la placa, ¿no? El problema ocurre acá, ¿no? Fíjense, aquí son las teclas. Obviamente lo que estamos viendo encima es el keypad, ¿no? Vemos bastante suciedad, pero la clave sería tal vez es ver debajo del keypad, ¿no? Para poder sacar el keypad yo voy a proceder un poco calentar, tal vez para aflojar el pegamento, y ver si es que debajo del teclado, bueno, de las pistas, hay lo que es alguna suciedad, ¿no? Entonces calentamos levemente. A ver, vamos a ver si es que puedo sacar algo. A ver si es que hay suciedad, ¿no? Entonces aquí con las uñas fíjense, no hay ningún problema en cuestión de teclado. O sea, todas las teclas, las pistas de teclado se encuentran completamente limpias. No hay ningún problema, ¿no? Entonces lo que nosotros debemos deducir que el problema llegaría a ser de circuito, ¿no? Entonces esto es lo que vamos a ver. Vamos a tratar de buscar dónde puede ser el problema en este caso. Voy a sacar este blindaje. Este blindaje está casi nomás. Voy a removerlo y voy a ver de manera detallada dónde puede ocurrir el problema, ¿no? Que aquí veo como unas manchas, no sé, pero vamos a ver dónde es el problema, ¿no? Bueno, buscando en internet, obviamente con la ayuda de esquemas, como les mencioné, me está indicando que el problema puede radicar en lo que es este punto de acá. Bueno, me está mostrando el esquema. Me está indicando que este es el punto donde puede estar la falla. Claramente aquí puedo ver lo que es la pila. Este sector de aquí, que sería este zócalo. Entonces me está resaltando ese sector de acá, o específicamente estos de acá, que serían estos dos circuitos que controlan la parte de teclado. Entonces voy a proceder a hacer una limpieza. Como podemos ver, dice mojado. Después vamos a ver que entonces esto se ha caído al agua. Entonces, como podemos ver en el esquema, esta es la parte del equipo que tenemos que reparar, ¿no? Ahí está con flechas y todo. Entonces nos vamos a enfocar a reparar este problema a continuación, ¿no? Calentamiento y una limpieza y un calentamiento. Siempre procedemos con una pequeña limpieza para evitar algún problema, ¿no? Entonces procedemos a realizar lo que es la limpieza del sector que posiblemente sea la causa del problema del teclado, pero también vamos a limpiar todo lo que es la placa, ¿no? Para evitar algún problema. Obviamente siempre utilizo, en el caso, lo que es alcohol isopropílico, ¿no? Creo que
y un problemita. A ver. Entonces sigo limpiando. Más que todo me enfoco en este lugar, ¿no? Pero la clave aquí para poder trabajar es realizar el calentamiento de este sector. Entonces con esta estación de aire caliente, ¿no? Está subiendo la temperatura. Voy a proceder a enfocarme en esos dos puntos, ¿no? Procedo a resoldar, ¿no? Entonces espero, puedo pasar al siguiente, ¿no? Calentando. Tiene este caliente, obviamente dejo enfriar, ¿no? Ahí está caliente, ¿no? Entonces esperamos. Entonces voy a proceder a calentar 2 veces más y les muestro si funciona o no. Bueno, ya hemos hecho el calentamiento de la placa, bueno, de los sectores. Como les digo, se hizo 3 veces de calentamiento. Voy a proceder a colocar la placa. Voy a proceder a armar el equipo para ver si es que va a funcionar, ¿no? Procedo a colocar. Le voy a dar energía para que pueda encender mi equipo. Ahora sí, vamos a prender, ¿no? Enciende. Ahora la clave es de que funcionen las teclas, ¿no? Ya esperamos que se cargue unos segundos y vemos si funciona o no funciona, ¿no? Tecla 1, ahí está, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0 numerado. Está funcionando. Borra, menú, prende, abajo, izquierda, derecha, o directamente está funcionando, ¿no? Entonces, como podemos ver, el problema en este equipo no era problema de teclas sucias, nada. Directamente el problema era el circuito que controlaba lo que es el teclado, ¿no? Entonces voy a proceder a apagar y directamente ya veo que el equipo está funcionando con normalidad. Entonces, si se han dado cuenta, con la ayuda de los esquemas he podido reparar. Lo que he hecho es únicamente realizar el calentamiento de los circuitos que se encontraban, bueno, en este caso se encontraban debajo del flex y llegaban a ser estos dos, ¿no? Como siempre, espero que les haya gustado el video, bueno, les sirva, que sea útil para ustedes, y no se olviden ponerle lo que es un like y compartir, ¿no? Seguiremos viendo otros equipos más adelante, ¿no?